Sant Erwan. Sant Erwan, evel ma ouzit tout, hein. Patron Breizh evel-just, Sant Erwan Landreger, a veve e marv e 1304 pe 5, hein. Da c'houde bevañ a rae 200 vloaz a-raok ma vije bet savet ar chapel-mañ quoi, hein, nevez a-walc'h c'hoazh, hein. Evel er mat Sant Erwan o rentañ ar justis, hein, Ur paour eus an tu all en deus tennet he dog gant doujañs evit he barner. Sellit mat penaos eo gwisket an den paour hein, gant he sae. Mechañs e oa hon hendadoù labourerien-douar a oa gwisket en dra-mañ hein. An tu all e weler an den pinvidik, eo en deus dalc'het an tok evel-just, deus n'eus ket ezhomm da gaout doujañs, tamm ebet, ar re pinvidik. Hein. Ar re pinvidik neus o sac'h nann ha pechoù aour en e dorn. Kemer neus un nebeud pechoù aour justement hag a glask reiñ da Sant Erwan. Vit lak ar Pouezerezh da vont da an tu mat evitañ quoi. Hag Sant Erwan a lâr me 'meus ket ezhomm deus e gros peur, 'meus ket ezhomm deus da arc'hant hein, hag kendalc'h a ra da gaozeal gant an den paour. Koad. C'hwezekvet kantved. Ba c'horn da zo men, o men ra sur. Hein. Skrivet eo Cadokus Abad. Cadokus, Cadokus, evel ar mat hag e latin dija. Cadokus E klever Kadou, hein, bez zo Sant Kadou ba Gwenac'h, bez zo Sant Kadou ba kichen Sizun, Yann, bez zo Sant Kado ba ba ar mor bihan just-an, hein. Tout zo ar memes den, Kadokus, Kadok, Kadou, Kado, on den o tont eus Bro Gembre, hein. Mein-raz. Sant Rok Koad. Hennezh a zo matra deus matra deus ar pemzekvet kantved. Sant Rok matra ah, ne welit ket met a zo kizellet gant an ael. Bez zo an ael eo e-kichen hein, en traoñ. Alies-tre Sant Roch a zo kizellet gant ur c'hi. Peogwir savitaet eo bet gant ur c'hi a teue d'e zigas dezhañ un tamm bara bemdez. Sant Roch a vez pedet, veze pedet evit bezañ gwarezet eus ar vosenn. Bon, n'eus ket vosenn ken, met pa welomp penaos oc'h gwisket ha, e welomp a zo vosenn all oc'h he reuz ar mare-mañ. Hein. Setu, mechañs e c'heller pediñ evit ar vosenn nevez-se. Hein. Sevel a ra he vro justement hein, evit diskouez penaos ar vosenn war he diveskañ. Ar re-se 'peus anvet hein, eo ar re a oa en diavaez a-raok hein, a zo ar re orinoù hein. Evel ar mat hag int bet fretet gant ar saotradur. Bastien, Bastien e oa un den o vevañ e da zo koad ya, o vevañ e trede kantved e Roma, hein, e arme Roma oa. Koad. An eskob-mañ, an eskob-mañ, an, an DRAC, a vez a rit an DRAC, hein, Direction régionale des affaires culturelles, int-i a ro anoioù da, d'an delvennoù, int-i a zo karget eus a tout ar pezh a zo an arz. An DRAC deus c'hoant lâr deomp hag e Sant-Korantin, met ni n'omp ket a-du tamm ebet, peogwir Sant-Korantin e vez atao diskouezet gant ur pesk, hag amañ n'eus pesk ebet. Setu bon, vi an DRAC e Sant-Korantin 'vit deomp e hon eskob. Gwelet hon eus e penn-kentañ Sant Erwan, patron Breizh, amañ e Santez Anna, mamm-gozh ar Vretoned, ha, get a vez anvet, ha, mamm-gozh ar Vretoned. Koad, ya. 16vet kantved atav. Hag amañ eo an Aotrou Krist, goude a rit, 40 deiz war-lerc'h e varv a sav evit mont 'ba 'n neñv hein, hag amañ justement gwell a rit deomp n'eo ket war penn e evel ar mat ma war penn e droad hein, met peogwir emañ o nijal hein, o vont 'ba 'n neñv. Setu. Koatad koat ivez. An aoter a zo, enfin an traoñ n'eo ket kozh, hein, naontekvet kantved, setu ne vo ket lâr kalz tra. Amañ ba al lodenn lae a zo deus ar settekvet kantved, hein. Memes atalier hag ar pezh a zo ha penaos ar gaoued a zo bet lakaet evit lakaat Intron Varia Gelin evit bravaat Intron Varia Gelin. Intron Varia Gelin a zo o e-men, e-men, hein, maen raz. Hag Itron Varia Gilin, evel-just, eo arouez pennañ ar chapel amañ, anat, hein. Hon eus goul gant an arzourez en deus graet war-dro, pa da, da, da renkañ anezhi, da reneveziñ anezhi, hein. Hag kaet 'neus nav gwiskad liv disheñvel. Abaoe ma oa bet krouet, oa bet livet nav gwech disheñvel. Setu evel-just pa vez livet un dra bennak nav gwech, me zo mududoù a ya da get quoi. Peogwir ba peogwir gant al liv e vez lagnet tout an toulloù quoi. Et setu int eus tennet pevar pevar gwiskad ha ne chom nemet pemp ken. Ha pep pezh a zo souezhus ivez, etre pep gwiskad, al livioù a chañche penn-a-benn. Amañ, da skouer, neus o vrozh glas, pad ur prantad, hon eus bet c'hoant diskenn eus hor gwiskad c'hoazh. Ha dihan ar gwisk ar vrozh glas-se, ar gwiskad a oa bet graet a-raok, e oa melen. Ha ma vefen diskennet eus hor gwiskad, nefe bet hor vrozh melen. Setu. Evel m'omp vont bremañ 'ba lodenn koushañ ar chapel, lec'h n'omp ket bet c'hoazh, ya mare hein.